Laiza TV buga shiga lamang kaw na hkap tau la ga ai. 2026 ning, January shata 23 ya lamu kap shata Maji ta praw 6 ya shana na, Laiza TV buga shiga ni hpe ngai Lang Yaw Yung gaw di shana sa wa na re. Manmaw Htiling Kawng Ja mare hpe Sit Commission dap kawn nbungli bawm wa jahkrat ai majaw, masha marai 23 asak si sum nna, hkala hkrum ai masha marai 30 daram du nga ai lam chye lu ai. January shata 22 ya shana de daw hkying 4 PM aten laman, Sit Commission dap ni kawn nbungli bawm mali lang wa jahkrat ai hta, mare kata yawn hkyen lamang galaw na matu, hkyen shajin hpawng chyawm nga ai nta kaw mung wa hkrat kapaw ai majaw, hkra hkala si sum ai lam law ai re. Ya aten hkala hkrum ai machyi masha ni hpe Ginjaw mung shawa tsi rung de htaw shalai la nna, tsi gawn lajang ya nga ai re. Tsi rung du nna, tsi gawn lajang hkam la nga ai machyi masha ni gaw, ya aten marai 19 nga ai re. Nkau n sawng ai machyi masha ni gaw, shinggan kaw nna, tsi rung de sa sa wa wa tsi gawn lajang hkam la nga ding yang re lam mung chye lu ai. Hkala hkrum ai ni hta asak shata 2 sha naw re ai, Ma Chyangai mung lawm ai hta, shi a kanu yan kawa mung nbungli bawm a majaw asak si sum mat ai lam na chye lu ai. Htiling Kawng Ja mare gaw, Manmaw mare kaba hte Mali Hka a sinna hkran maga, masat matsat dap ba, ga hkyeng bum ginwang kata kaw nga ai mare kahtawng langai rai nga ai hta, 2024 ning December shata kawn, KIA hpyen hpawng ni hte Sit Commission dap ni gasat gala majan laja wa ai majaw, Manmaw mare kaba na mung shawa nkau mung, hpyen koi yen shanu shingbyi nga ai re lam chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap ni gaw ya aten Yangon Naypyidaw hta lai nna mungdan ting hta gasat gala majan n nga, majan ginra n rai tim, mung shawa ni nga ai shara mare kahtawng ni de masing nga nga nbungli bawm wa jahkrat gasat nga ai re lam, shi sawk mun ja shiga tang madun da ai re. KIA masat 9 dap ba masat 44 dap dung ginra Hpakan lam Sabaw mare, Sut Chyai Maw kaw Sit Commission dap ni kawn, darung bawm sa jahkrat gasat ai majaw, ninghtawng rung dum nta wan hkru hten za hkrum mat ai lam nga ai hpe na chye lu ai. Darung bawm wa jahkrat gasat ai gaw, January shata 22 ya shana, hkying 6 manit 40 PM aten rai nna, dai darung bawm a majaw rung kata na arung arai ni hte rung dum nta wan hkru hten za hkrum mat ai rai tim, masha hkra hkala hkrum ai lam gaw n nga ai lam sagawn chye lu ai. Sut Chyai Ja Maw gaw mung masa hpyen masa n pyaw wa ai kaw na, ja htu sha ai lam hpe jahkring da ai maw re sha n-ga, ginra masha ni yi sun hkauna galaw sha let nga ai shara mung re hte, Hpakan lam Sabaw mare shang wa na lam kaw mung, Sit Commission dap ni laja lana sawk jep ai lam ni galaw ai majaw, mung shawa ni gaw mare kata de pyi shang na yak hkak ai shara re lam ginra masha ni tsun shana wa ai re. Du wa na January shata 25 ya shani ra lata poi galaw sa wa na Pani myu kata kaw Sit Commission dap ni kawn nbungli hte bawm jahkrat gasat ai lam galaw nga ai re. Magwi ginra Saling kata hpyen koi yen nga ai mung shawa ni nga ai shara hta Sit Commission dap ni kawn nbungli bawm jahkrat gasat ai majaw, ma kaji hte mung shawa marai lahkawng asak si sum masai re. Mandalay Kyaukpadaung myu Titsat Pyin mare hte Hpyaji Kawng mare ni hta Sit Commission dap ni hte Pyusawhti ni kawn pawng hpawm nna, ginra mung shawa ni a dum nta ni hpe wan nat jahten ai lam galaw nga ai re hpe na chye lu ai. Chyimmawng Hpalam myu ginra kata na mare ni hta Sit Commission dap ni kawn nbungli bawm jahkrat gasat ai majaw, dum nta nkau hten za hkrum mat ai lam nga ai re hpe ginra masha ni kawn chye lu ai. Mandalay ginra Myingyan myu kata na mung shawa marai 20 hpe Sit Commission dap ni rim woi mat ai hte, dum nta nkau wan nat kau da ai lam ni nga ai re hpe na chye lu ai. Bago ginra Htantabyin myu, Mong myu hte Shwekyin myu ni hta Sit Commission dap ni kawn laknak kaba nbungli hte darung bawm ni gap gasat bang ai majaw, mung shawa marai lahkawng asak si sum mat sai re lam chye lu ai. Shiga ni hpe hti shana yang ngut sai, Laiza TV hpe yung gun jaw nga ai mungchying mung shawa ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga.